Tangsal aichugo khamwi thapla chakha Kanchanpur bwkhasteni Satnala hatini khungchisa phalnok. Hor nangmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kanchanpur Fire Service ni khungsa fire engine. Phiyaba fire service ni adongrok sogwiya sini swkangno khamwi thapla chakha khungchisa phalnok. Tangsal aichugo Kanchanpur bwkhasteni Satnala hatini khungchisa phalnok khamwi thapla chamani patimungo uphla kaphla chakha Satnala amchai. Wngya wngya hwnphano bebagwi lakh 35 ni manwi khwnwi khamwi thapla chamani koktwma. Koktwmao sai mankha, kokti sal horo salbrumni hai khe hati paimani yagulo phalnok soi nogo thangmani Satnala hatini baniya khlainairok. Phiyaba tangsal aichugo hatini khungsa phalnogo hor bachamani nukha gana gini amchaini lukurok. Oboni yagulo hatini baniya khlainairok tei fire service ni adongrokno koktwma rohor laikha amchaini lukurok. Hor nangmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kanchanpur Fire Service ni khungsa fire engine. Phiyaba fire service ni adongrok sogwiya sini swkangno khamwi thapla chakha khungchisa phalnok. Amchaini lukurokni khakamung, samung sitra tangnairokni yagono sokchajak khna Satnala hatini o phalnokrok hwnwi. Wngya wngya hwnphano bebagwi lakh 35 ni manwi khwnwi khamwi thapla chamani koktwma. আচ্ছা ভাই, আমরা খবর পেয়ে এখানে সাতনালা বাজারে এসে পৌঁছাই। তো আমরা জানতে পারি সাতনালা বাজারে আজ ভোর রাতেই আগুন লাগে। কিভাবে আগুন লাগলো? আজকে ভোর রাত্রে আনুমানিক 4টা 10, আমি ঘরে ছিলাম, তখন একটা হঠাৎ করে বিকট শব্দ হয়। তো ওই শব্দটা শুনে আমি ঘর থেকে বাইরে আশেপাশে দেখার চেষ্টা করি যে কিসের শব্দ হলো। তখন দেখতে পাই যে আমার ঘরের সামনে দোকানটায় আগুন লেগেছে। তখন আমি বাজারবাসীকে এবং বাড়ির লোকজনকেও ডাকাডাকি করি আগুন লেগেছে বলে। তো সবাই আস্তে আস্তে আসতে থাকলো। তারপরে আমরা 4টা 15-র দিকে দমকল বাহিনীকেও ফোন করি। দমকল বাহিনীও মোটামুটি 15-20 মিনিটের মধ্যে এসে পড়ে, তারপরে আগুনটা নেমে। আচ্ছা, কতগুলি দোকান পুড়ে ছাই হয়? হ্যাঁ, মোট 11টি দোকান পুড়ে ছাই হয়েছে। আপনার নাম? রতীন্দ্রনাথ। Patimungno twiwi hatini baniya khlainairokni bisingo achaikha uanamung tei kwmangmung. Phiyaba haphangni bwkhaktwi phalnok khamjaknairokno nangmani chubachu khlaijaknani bagwi sanmung tisakha amchaini tongkosong lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.